Dewch ni wyddio. Diolch yn y Dio Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal turdyn pli tywalt ysbrydon o'n ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul ym 3:30 ac fe fydd Mr Geraint Jones yn pregethu i ni. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gan i aros ar ein hisedd i ganu Emynau 486 o Iesu Mawr rho danian bir i eiddyl gwan mewn anial dir i'w nerthu drwy'r holl rwystrau si arddyrus daeth i'r ganan fri. 486. Bydd o'n darlleniad o epistol cyntaf Pedr a'r benod gyntaf. 1 Pedr a'r benod gyntaf ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Pedr, apostol Iesu Grist at y dieithriaid sydd ar wasgar ar hyd Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia a Bithynia. Etholedigion yn ôl rhag wybodaeth Duw Dad trwy sancteiddiad yr ysbryd i Ffyddod a theunelliad gwaed Iesu Grist, gras i chwi a heddwch a amlheir. Bendigedig fyddo Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist yr hwn yn ôl ei fawr drwygaredd a'n had genhedlodd ni i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, i etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig a diddiflanedig ac ynghadw yn y nefoedd i chwi, yr rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd Iachawdwriaeth parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Yn yr hyn yr ydych yn mawr lawenhau, eich bod ychydig yr awr hon, os rhaid yw megis mewn tristwch trwy amryw brofedigaethau, fel y caffer profiad eich ffydd chwi, yr hwn sydd werth farusach na'r air colladwy, cyd profer ef trwy dan mawl ac anrhydedd a gogoniant yr ymddangosiad Iesu Grist. Yr hwn nas gwelsoch yr ydych yn ei garu, yn yr hwn heb fod yr awr hon yn ei weled ond yn credu yr ydych yn mawr lawenhau a llawenydd anrheithadwy a gogoneddus.
gan dderbyn diwedd eich ffydd, sef Iachawdwriaeth eich eneidiau, am yr hon Iachawdwriaeth yr ymofynodd ac y manwl chwiliodd y proffwydi y rhai a proffwydasant am y gras a ddeiau i chwi, gan chwilio pa bryd neu pa ryw amser yr oedd ysbryd Crist yr hwn oedd ynddynt yn ei hysbysu pan oedd e fe yn rhag dystiolaethu dioddefaint Crist a'r gogoniant ar ôl hynny. I'r rhai y datguddiwyd nad iddynt ei hunan, ond i ni yr oeddent yn gweini yn y pethau a fynegwyd y nawr i chwi, gan yr rhai a fy nghylasant i chwi trwy'r ysbryd glân, yr hwn a ddanfonwyd o'r nef, ar yr hyn bethau y mae'r angylion yn chwynychu edrych. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gyrwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron ac yn dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch ein bod yn gallu dod gyda'r fath hyder gan yn gwybod y bod croeso, bod derbyniad gan ein bod yn yr arglwydd Iesu Grist, gan ein bod yn dod trwy'r hyn oll a wnaeth e trosom ni, ac yn ar fath sicrwydd, y fath gadernid, a'r fath obaith bywiol sydd gennym, ein bod yn dod i alw ar ein tad nefol. Ac felly o Dduw i ni yn dod â'n mawl ger dyfron, yn diolch i ti am dy holl rasysau ti ag atom, yn diolch am Iachawdwriaeth, yn diolch am agor ein llygad i ddangos i ni ein pechod, ond yna yn diolch i ti am ddangos i ni'r arglwydd Iesu Grist ar y groes. Ac felly o Dduw, i ni'n diolch i ti am fod gyda ni bob cam o'n taith ers hynny, ac yr wyt ti wedi addo fod gyda ni bob cam o'r taith, o'r daith, tan ein bod yn dod at y ddiwedd ein taith. Ac o Dduw, dydyn ni ddim yn gwybod pa bryd fydd y diwedd ein taith. Ond yr hyn y mae dy air yn rhoi dy sicrwydd i ni, y byddi di gyda ni bob cam o'r ffordd. Ac wrth i ni groesi'r afon, wrth i ni adael byd amser ac yn camu i dragwyddoldeb, wrth i ffydd ddiflannu ac iddo droi'n olwg, o Dduw, i ni'n gwybod y byddi di yn ein cadw ni ac yn ein nerthu ni. Felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am dy holl fendithion tuag atom, ac yn gweddio o Dduw, y byddi ti yn ein nerthu ni o'r newydd, i fod yr hyn dylsen i fod. I ni'n gofyn i ti dod lawr i'n plith yn ystod yr oedfa hon, ac i ni'n gofyn eto o Dduw, i ni'n gweld y sefyllfa yn mynd yn fwy triennus o sil i sil. Ni'n meddwl am y cyflwr y wlad ers y flwyddyn diwetha, ac i ni'n edrych nôl dros y flwyddyn ers ein cynhadledd diwetha, ac yn gweld yr fath ddirywiad, y fath droi cefn sydd wedi digwydd. Gymaint o ddyrnau yn cael ei codi tuag ata ti. Ac o Dduw, nad yw dy blant, nad ydyn ni yn wylo yn ddigonol, nad ydyn ni wedi pledio at ydi i ddod yn ôl i'n plith. Ac felly o Dduw, ni'n gwybod, fel dy blant, dydyn ni ddim yn heiddi i ti ddod yn ôl i'n plith. O Dduw, dydyn ni ddim yn heiddi ymweliad o ddifryd. Dydyn ni ddim yn heiddi ti ddod nôl a diwygio y wlad fach hon unwaith eto. Pan ni'n ystyried ein diffyg ffydd ni, ein diffyg awydd ni, ein diffyg awydd i sefyll dros yr efengil. Ac felly o Dduw, i ni'n gwybod nad oes na heiddiant, ond yr wyt ti yn Dduw sydd yn drigarog. Ac yr wyt ti'n dad nefol arno. Ac i ni'n gofyn i ti, i'n helpu ni ac i faddau ni. I faddau nad ydyn ni'n pledio ac yn galw ac yn brwydro mewn gweddi i ti ddod lawr i'n plith. Ond helpa ni o Dduw bod na ryw y bychiad yn dod o'r enaid. Ac y bydd hynny o Dduw, y byddi di yn ei glywed ac yn ei weld ac yn ei gweld ac yn dod lawr i'n plith. Rhaid i ti ddod o Dduw, rhaid i ti i ddychwelyd i'n plith. Does dim gobaith. Does dim gobaith am unrhyw lewyrch ac am unrhyw ffrwyth, ond i bai yr wyt ti yn dod. Ac felly ni'n gofyn i ti i ddod lawr i'n plith ac i bresynoli dy hun yma gyda ni heddi ac yn ystod y dyddiau a'r wythnosau sydd o'n blaen ni. Felly o Dduw, ni'n cyflwyno yr holl ddydd i ddofal di. Ni'n gweddio am ein gwlad, am ein oedfa fan hyn, yn gweddio am yr rhai fydd yn ymuno ac yn gwrando, yn gofyn i ti i ddod lawr, y byddwn ni'n gallu tystio dy fod ti wedi bod yma gyda ni. Bendithio diogela ni cadw'r un drwg i ffwrdd. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch yn ni gan i emrif 293. 293, daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu o ffrwyth, yr arfaidd fawr yn awr i ni. Hyn iachawdwriaeth glir aeth dros y cryndir cras, bendithion amod hedd o ryfedd ras. 293 gyn i sefyll i'w chanu. Nawr testyn o epistol cyntaf Pedr, benod cyntaf ar 5 adnod. 1 Pedr, 1 adnod 5. Y rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd i iachawdwriaeth parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Nawr, mae Cristnogion dros y canrifodd wedi gorfod wynebu treialon, anhawsterau, ac hyn o bob math. Dal i fod hyd heddi, ond yn sicr i ni'n gallu darllen ac yn gwybod am gyfnodau lle yr oedd na drais a chreulondeb. Saint y Testament Newydd yn sicr yn gwynebu erchyllderau y creulondeb o'r mwyaf, y digalondyd o bob math, yr ofnau bydden nhw yn ei wynebu, ac bydde hyn yn cael effaith arnyn nhw o ddydd i ddydd. Siwr o fod bydde'n lawer yn deffro yn y bore ac yn meddwl beth sydd o'i blaenau nhw'r bore hwnnw, beth oedd yn mynd i ddigwydd. A oedd na aelod o'i teulu mynd i cael ei cipio, neu curo, neu beth bynnag. Ond gwyl Pedr y gall y saint dderbyn nerth i wynebu'r treialon yma wrth ogoneddu Duw.
i ddiolch iddo am ei drigareddau. Cyn dod at yr problemau roedden nhw'n ei wynebu, roedden dweud, dechreuwch trwy foliannu a gogoneddu Duw, ac rhestru'r pethau mae wedi wneud drostoch chi, ddiolch iddo fe am ei drigareddau tuag atoch chi. Ac wrth wneud hynny, mae'n helpu chi i baratoi eich hun ar gyfer yr hyn oedd o'ch blaen. Ac yn sicr, mae hwnna'n wir ond yw hyd heddi. Yn sicr, mynd trwy'r broses o goneddu Duw ac i ddiolch iddo fe am ei fendithion, ond hefyd i atgoffa'n unan o'r athrawieithau ni'n ei gredu. Mae hwnna i'r saint, i'r Cristion yn help ond yw achos yn aml iawn ni'n anghofio'r athrawiaeth pan ni'n gwynebu problemau. Ond yr hyn sydd wrth raidd, neu achos ein geni ysbrydol, efallai byddai'r pwnc pwysica i ni ddiolch i Dduw amdano. Fydd yr help mwyaf i ni. Ni'n gallu diolch am bob math o bethau. Ond ni'n gweld yn y drydydd adnod, dyma i chi help wrth wynebu treialon. Adnod 3, bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd a'n hatgenhedlodd ni i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Cofiwch na. Cofiwch beth sydd yn wir amdano chi. Cofiwch beth sydd wedi digwydd i ni. A bod na berthynas fan hyn gyda'r tad a'r mab a trwy trigareddau nhw, trwy atgyfodiad Iesu Grist. Dyna sut ni wedi cael ein hachub, dyna sydd wedi digwydd. Mor sicr yw mor gadar yw safle'r Cristion. Bod ni'n gwynebu'r ansicrwydd mwyaf ar y ddaear efallai. Ond mae am iddynt wybod yr hyn sydd yn wir am tynged ei hyneidiau hefyd, achos dyma oedd yn gwynebu nhw, a fydden nhw yn para diwedd y flwyddyn. A fydden nhw'n byw. A fydden nhw yn anadlu ymhen 6 mis efallai. Bydde hwnna'n real iawn iddyn nhw. Yn gwybod beth o'n digwydd i rai o aelodau teuluoedd nhw, ond nawr yn meddwl, os yw hwnna'n mynd i ddigwydd i fi, a ydw i'n iawn. Ac wrth gwrs, allan ni ddweud yn gwynebu treialon, ond chi gallu gwneud hynny yn gwynebu bywyd. Does yr un ohono ni yn gwybod beth sydd o'n blaen ni. Ni ddim yn gwybod am syma flwyddyn nesaf. A fyddwn ni wedi hen fynd. A bydd pobl di anghofio popeth amdano ni. I ni ddim yn gwybod nag un. Gallai rhyw afiechyd dod. Ac yna ni wedi mynd. Ac yna fydd na dristwch bach efallai am gyfnod bach. Ac yna fel mae bywyd yn mynd ymlaen fydd y mwyafrif llethol wedi anghofio. Ac felly, gyda'r ansicrwydd yna, mae bywyd yn gyffredinol yn i'r hoed i ni, sut i ni'n gwynebu nawr? Nawr i'r rhain, yr oedden nhw'n gwynebu erledigaeth, y fydden dod a hwnna'n real iawn o'i blaenau nhw trwy'r amser. Ond mae'r rhain yn broblemau i ni gyd yn ei wynebu. Ac felly mae Pedr am iddyn nhw i wybod yr hyn sydd yn wir am tynged ei heneidiau, ei bod yn ddiogel am dragwyddoldeb. Mae am atgoffa nhw, os ych chi wir wedi credu, a dyna'r os fawr. Ond os ych chi'n pwyso'n llwyr ar Grist, yna ych chi'n saff hyd tragwyddoldeb. Am byth, ydych chi'n cofio yna. Peidiwch â gofni, peidiwch â digaloni. A mae'n dweud, adnod 4, i etifeddiaeth anllygredig, a di-halogedig, a di-ddiflanedig, ac yng nghadw yn y nefoedd i chi. Mae'n barod i chi. Os ych chi'n Gristion, mae yna etifeddiaeth i chi. Mae yna dragwyddoldeb yn y nefoedd. Ac mae'n etifeddiaeth sydd ddim yn mynd i lygru. Dwi ddim yn mynd i ddynistio. Dwi ddim yn mynd i fynd yn bwdwr. Does dim byd yn mynd i effeithio arno fe. Mae'n ddi-halogedig. Di-ddiflanedig. Mae'r geiriau mae'n wych yn dyn nhw. Dwi ddim yn mynd i ddiflannu. Dwi ddim yn mynd i fynd. Sdim byd yn mynd i newid y peth. Unwaith i chi'n Gristion am beth. Ac mae'n cael ei gadw i chi yn y nefoedd, mae'n saff. Felly falle na newch chi wneud hyd diwedd y flwyddyn, ond i chi'n saff os i chi yn Grist. Ac felly os oes na rhywun yn gwrando sydd yn llawn ansicrwydd a gofnau'r byd, yn tra'n rhodio ar y ddaear yma, ond hefyd o'r diwedd efallai, rhai efallai sydd ddim yn Gristnogion, ond yn dechrau ofni tragwyddoldeb. Ac efallai yn dechrau meddwl, beth sydd gan y Cristion sydd ddim gen i? Sut gall y Cristion wynebu byd fel hon? Sut gall y Cristion
Gysgu yn y nos yn gwybod ei fod yn saff. Ac efallai bod yna rhywun sy'n gwrando ac yn clywed am yr awddiwydion yma ac yn meddwl, dyna rhywbeth hoffwn ni gael. Hoffen ni gallu fynd i'r gwely yn y nos yn gwybod beth bynnag ddaw dwi'n saff. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y ffaith ein bod ni'n cael ein cadw. Ac yn ail, fod hyn trwy ffydd ac yn olaf yn drydydd ei fod yn barod ar ein cyfer ni. Wel, yn gyntaf, ein cadw. Y rhai trwy allu Duw ydych gadwedig yn cael eich cadw trwy ffydd Iachawdwriaeth, parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Nawr, fel ni wedi crybwyll, dyw'r rhai sy'n tu allan i Iesu Grist, y byd neu'r pechadur, yr un sydd ddim yn Gristion, nid ydynt yn gallu dweud ei bod yn ddiogel. Dyn nhw ddim yn gallu dweud na nagyn. Dyn nhw ddim yn sicr yn gallu dweud bod nhw'n cael eu cadw. Fel gall y Cristion ei ddweud. Mae'n amhosib. Mae'n amhosib i unrhyw un sy'n tu fas i Grist i fedru dweud â sicrwydd, achos does dim sail i'r sicrwydd hynny. Maen nhw'n gobeithio fydden nhw'n saff. Maen nhw'n gobeithio fi Duw yn ei derbyn nhw. Maen nhw'n gobeithio fi Duw eu crefydd nhw yn ei derbyn nhw, ond dydyn nhw ddim yn gwybod. Dydyn nhw ddim yn siŵr. A mae rhai di-grefydd yn sicr i chi, maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd yn gobeithio does dim byd ar y diwedd. Dydyn nhw ddim yn gwybod. Maen nhw wedi dysgu yn yr ysgol neu yn y coleg neu ble bynnag yn y cartref, nad oes na Dduw, nad oes na greawdwr, ac yna mae digwydd ar hap a damwain i ni yma yn y byd, ac felly pan fyddwn ni'n marw, fyddwn ni'n mynd nôl i'r ddeiar, a dyna fe. A dyna fe, mae'r byd, ond maen nhw'n gobeithio maen dyna beth yw e. Achos mae problem anferth dyn nhw'n does. Mae yna broblem anferthol dyn nhw os yw e ddim yn wir. Os yw cred nhw ddim yn wir, yr rhai sydd yn dweud ddim yn credu dim, ond maen nhw'n credu, mae ganddyn nhw grefydd, eu crefydd nhw yw, does dim Duw a does dim byd ar ôl i fi farw. Ac fyddai'n mynd nôl i'r pridd a dyna hi, dyna diwedd y gan. Dyna be maen nhw'n credu, dyna'i crefydd nhw, angrediniaeth, yw eu cred. Ond fydd pob un o'r rheina ddim yn siŵr. Dyn nhw ddim yn sicr. Does dim sicrwydd yn nhw, na fydden nhw'n agor i llygaid ar ôl iddyn nhw farw. Dyn nhw ddim yn sicr, na fydd na dragwyddoldeb. Dyn nhw ddim yn gwybod, dyn nhw ddim eisiau credu fe, a newn nhw ddadlau gyda chi, ond dyn nhw ddim yn gwybod. Ond am fraint i'r Cristion. Y mae'r Cristion yn gallu dweud â sicrwydd ei fod yn saff hyd tragwyddoldeb. Mae'n anhygoel yn nhw. Mae'n fraint i'r Cristion. Dyw'r Cristion ddim yn heiddi y fath fraint. Mae'r cyfan o ras, ac am ras, ni newydd canu am ras, fod yr arglwydd yn ein cadw yn ddiogel hyd tragwyddoldeb. Hynny yw, does dim diwedd i'n cadw ni, i'n cadwedigaeth ni. Does dim newid yn mynd i fod. Sdim byd yn mynd i newid yr amgylchiadau, newid y sefyllfa. Does dim un person ymhen miliynau o flynyddoedd yn mynd i ddod lan at yr arglwydd a dweud, chi'n gwybod beth ddwedodd hwnnw pan oedd e'n 35, neu'n 47, neu'n 56? Roedd e'n ddyn cas. Sdim byd mae rhywun yn mynd i ddweud, achos unwaith i ni yng Nghrist am y Crist i maddau'r cyfan, i ni'n saff i tragwyddoldeb. Dyna'r sicrwydd y Cristion. Dyna'r realiti'r Cristion. Ond does neb o'r byd yn berchen â hynny. Mae'n amhosib. Does dim sail gyda nhw i ddweud e. Achos dyw'r gwyddonwyr ddim yn gwybod, achos damcaniaethau sydd ganddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod. Maen nhw'n dweud dyma be ni'n credu, ond gallai newid fel mae bob 50 mlynedd. A maen nhw'n newid i damcaniaethau nhw. Dyw'r crefyddwyr ddim yn gwybod, y crefyddau'r byd, achos dwi crefyddau nhw ddim yn rhoid y sicrwydd yma iddyn nhw. Mae'n gyd yn seiliedig ar gobaith croesi bysedd a bod chi'n mynd ar berer un dod ediri a gobeithio byddwch chi'n ddigon da. Ond mae gan y Cristion y fath sicrwydd hyd tragwyddoldeb. Ac am drigaredd. Ond fedrwn ni ddim olroen y trigaredd yma tuag at unrhyw beth i ni wedi wneud. Dydyn ni ddim wedi gwneud dim byd i blesio Duw i dderbyn y trigaredd yma. Nid ein hymdrechion, nid ein teulu ni. Yr hyn i ni'n deall yw hwn, y mae'r cyfan o ras
ac mae ein diogelwch yn wyneb pob dim yn seiliedig ar drigareddau Duw ac ar ei nerth fe ef. Ar ei drigareddau yr ydym oll yn byw. Trigaredd Duw yn unig, ei ras yn unig. Dyna'r unig sail i'r ffaith ein bod ni'n gallu dweud bod ni'n saff, ein cael ein cadw hyd tra gwyddolder. Dyw e ddim yn ddibynnol pa mor dda dwi fel Cristion, dyw e ddim yn ddibynnol sawl tract drwy'n rhoi allan i bobl, dyw e ddim yn ddibynnol y sawl cwrdd gweddi dwi wedi bod, sawl gwaith dwi wedi gweddio'n gyhoeddus, dyw e ddim yn ddibynnol os dwi wedi tystiolaethu ac bod fi yr arbenigwr gorau'r byd ar tystiolaethu, dyw e ddim yn seiliedig ar hwnna o gwbl. Mae e ar ei drigareddau ef. Mae'r cyfan ar ras Duw. Ac ar ei nerth ef sydd yn ein cadw ni. Nerth yr holl alluog, yr un sydd yn holl wybodus, yr un sydd yn holl bresennol. Dyna pa mor gadarn yw ein cadwedigaeth ni. Ni all ddim byd amharu ar ein safle. Unwaith ni'n Gristnogion, hynny yw, unwaith ni yng Nghrist, dydyn ni ddim yn saff tan hynny. Ond unwaith dwi'n pwyso'n llwyr ar Grist am iachawdwriaeth, dwi'n saff am byth. Adnod 4 eto. Mae'n bwysleisio fe tro yn dwi i etifeddiaeth. Cos unwaith ni wedi mabwysiadu, unwaith ni'n blentyn i Dduw, mae ganon ni etifeddiaeth anllygredig, a di-halogedig, a di-ddiflanedig, ac ynghadw yn y nefoedd i chi. Mae'n cael ei gadw i ni mewn barod. Mae'r arglwydd yn ei gadw ac mae e mor bwerus, mae'n holl bwerus. Ac felly ni all dim byd newid y peth. Hyn oll oherwydd cadernid yr hyn a ddarparodd ac a enillodd Iesu Grist. Dyma'r sail. Dyma'n gobeith ni. Os 'y ni'n dechrau meddwl beth ydw i wedi wneud, pa mor dda dwi wedi bod fel Cristion, a dwi wedi siomi'r arglwydd. Pan dwi'n meddwl fel dyna pryd mae mheuon yn dod mewn. A dyna pryd byddai'r saint yn ystod cyfnod yma yn y Testament Newydd wedi dechrau pryderu. Beth os gael fy'n haflu i'r llewod neu cael fy llosgi yn fyw? Be fydd yn digwydd? Fydd fe hynnaid yn saff ac bydden nhw'n meddwl, a dwi wedi bod yn Cristion digon da, pob math o bethau. Ond na, mae Pedr am nhw'n gofio, ar sail trigared Duw i chi'n gadwedig, i chi'n saff yng Nghrist, ar sail be mae e wedi wneud drostoch chi. Ar sail gwaith Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris am eich achubiaeth chi. Fe gymerodd gosb ar y groes. Pwy i chi gwestiynu marwolaeth Iesu Grist? Ar y groes cymerodd Iesu Grist cosb am bob un o fy nhroseddau i. Fe fodlonodd Iesu Grist holl ofynion y tad drosto fi a drosto chi. Cyfiawn teg yw'r hyn oll a wnaeth Iesu Grist drosom. Cariad Duw, mae mor gadarn i'w gariad. Mae'n gobaith ni'n cael ein cadw ar sail ei gariad. Dyma'r rheswm arall, ar ei trigareddau, ond hefyd ar ei gariad. Mae cariad Crist mor gadarn, mor gadarn, ni all ein gadael fynd. Does dim gobaith i unrhyw Gristion fod yn golledig. Achos fod Iesu Grist yn ein caru ni gymaint. Mae ei afael mor dyn arnom. Pan o'n i'n meddwl am hyn, o'n i'n cofio nôl i'r adeg pan oedd y plant yn fach. A pan o'n i'n cerdded ar hyd y stryd, pan o'n i'n cerdded yn y dre, os o'n i'n mynd yn agos at font, neu at y môr, neu beth bynnag oedd e, mi roeddwn i'n gafel yn ei llaw, oedd eisiau sawl llaw arna, a dim ond 2 law oedd gen i, felly ambell roedd o'n i'n gafel ar 2 blentyn mewn un llaw, ac wedyn ni'n trial gafel ein arall fel hyn, ac o'n i dros y lle. Ond allai ddweud oedd chi, roedd gen i afael tyn iawn yn ei dwylo. Ond oedd y gafael yn wahanol, allai ddim disgrifio fe, mae'n rhaid fi wneud ei gofio sut oedd e, ond oedd na rhyw fath o afael, oedd ei llaw nhw yn fy llaw i, ond yna oedd y bus bach a'r bus arall yn lapio rownd i garddyrnau dwi'n credu, os dwi'n cofio'n iawn. Ac felly, o'n i'n gafel yn nhw'n fel hyn. Felly, beth oedd yn digwydd, os oedd nhw'n gadael gafel ar fy llaw i, o'n nhw ddim yn mynd i unrhyw le, achos oedd gen i afael arall yn nhw. O dim siawns iddyn nhw adael fy llaw i.
O'n nhw byth yn gallu gadael fy llawi. Pan o'n i'n croesi'r lôn, doedd dim gobaith ganddyn nhw i adael fy llawi. Pan o'n i'n croesi bont, doedd dim gobaith gyda nhw i adael fy llawi. Achos o'n i'n dal yn dyn arnyn nhw. Ac o'n nhw'n saff yn fy nwylo i. Nawr, be fydde'r byd yn disgrifio hwnna? Wel, am dad creulon. Ddim yn rhoi rhyddid i'r plant i groesi'r lôn fel Emynau nhw. Gad iddyn nhw neidio ar bwys y bont. A cael rhyddid y personol. A cael y dewis iddyn nhw hunan. Nawr, wrth gwrs, ffolineb o'r mwyaf bydde hynny. Beth oedd yr cymhelliad tu ôl fy ngafael i ar fy mhlant? Allai ddweud hyn wrthwch chi heb flewyn ar dafod. Yr hyn oedd yn achosi fi a fel mor dyn yn fy mhlant oedd fy nghariad i tuag at fy mhlant. Roeddwn i'n caru fy mhlant gymaint, doeddwn i ddim yn gadael nhw fynd. A dim ond pan o'n i'n gwybod oedd yn saff iddyn nhw, roeddwn i'n gadael nhw fynd, a wedyn oedd y llygad i arnyn nhw trwy'r amser. Ac yn Nghristian gwrando, i wneud yn siŵr eu bod nhw'n saff, a nes bod nhw wedi dod i'r oedran, bod nhw'n ddigon eiddfed i fod yn ofalus, o'n i trwy'r amser yn edrych, yn gwrando ac yn gafael. Pam? Cariad pur yw hwnna. Ond chi wybod beth, dwi ddim yn dod yn agos at gariad diweddar yn Iesu Grist. Mae hwn yn gymaint o ryddhad, ond yw e? Achos mae cariad diweddar iddo anfon Iesu Grist, a mae gariad yn gafael ac yn ein cadw ni mor dyn, does dim modd i ni fod yn rhydd ohono. Ni all dim byd digwydd lle bydd yn llacio ei afael arnom. Mae hwnna'n anhygoel. Dyn ni'n heiddi hwn. Gras yw'r cyfan. I ni'n gadael yr arglwydd lawr dro ar ôl tro ar ôl tro, ond dyw ei afael arnom ni ddim yn lleihau. Mae e'n dyn. Oherwydd ei fod yn ein caru ni gymaint iddo anfon Iesu Grist i ddioddau troston. Mae'r Cristion mor sicr yn ei ddiogelwch. Mae enaid y Cristion yn pwyso yn llwyr ar sylfaeni mwyaf cadarn, safle ni ellir ei siglo, sef y graig Iesu Grist. Trefnwyd yr iachawdwriaeth yma. Dyma pa mor sicr yw e. Dyma pa mor sicr yw safle'r Cristion. I ddiw y tad a'r mab a'r ysbryd glam drefnu ffordd iachawdwriaeth cyn llunio'r byd. Ac felly roedd bob rhan o'r cynllun yn berffaith. Ac felly, nid oes symud fan hyn. Mae ei afael mor gadarn. Mae yna elfen yma yn y gair cael ein cadw yn cynnwys cael ein gwarchod o ffoi, bod ni ddim yn gallu ffoi fel y plant. Yn y gair gwreiddiol, mae yna elfen fan hyn, fel y plant yn trial ffoi o'ch gafel chi, dyn nhw ddim yn symud, o'n nhw ddim yn symud o fy llaw i, allai sicrhau chi, o'n i wedi dyfeisio ryw afael, doedden nhw ddim yn symud o'na, nes bod yn saff. Ac felly mae yna elfen fan hyn o gariad y tad yng Nghrist yn ein hamgylchynu ni, fel ein bod ni'n cael ein gwarchod o ffoi, ond hefyd mae'n cael ein gwarchod o ymysodiadau o'r tu fas. Ac dyma yw cariad Duw. Mae'n ein cadw ni rhag i ni hildio ac wrthgilio falle. Mae'n ein cadw ni yn saff, hyd tra gwyddoldeb, mae hwnna'n ffaith, ond mae'n hefyd yn cadw ni'n saff o ymysodiadau a threalon y byd a Satan ei hun. Ni'n cael ein cadw'n saff o tarannu'r gyfraith a ni ddyfarn, pan fyddwn ni'n sefyll ger bron ein creawdwr, fyddwn ni'n sefyll yna, ond fyddwn ni mor saff, fi dim un cyhyddiad yn gallu cael ei rhoi yn ein herbyn ni. Pam? I ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n ein hamddiffyn ni o bygythiadau'r ddeddf. Pam? Bu Iesu Grist gadw'r ddeddf yn fy lle. Mae Iesu Grist wedi rhoi ei berffeithrwydd i fi. Mae Iesu Grist wedi gosbi yn fy lle fi. Ac felly dwi'n saff. Dwi'n saff am byth. Ond ydyw hyn yn cynnwys popeth. Mae'r diogelwch yma'n cynnwys ein gwendid ni, ein crwydro ni. Mae'n cynnwys ffyrnigrwydd ymosodiadau o'r tu allan o Satan, am ddiogelwch, am nerth sydd yn ein cadw ni, nerth yr holl alluog. Nawr gai atgoffa rhai sydd ddim yn Gristnogion, dyw hwnna ddim yn eiddo i chi. Byddwch chi ddim yn cael eich cadw. Os byddwch chi'n sefyll ger bron y tad.
a fydd yna golledigaeth tragwyddol. Mae'n frawychus yn diwedd. I'r crefyddol, i'r Cristnogion ffals, i'r digrefydd sydd â chrefydd sydd wedi creu ganddyn nhw hunan, pob math o bobl, fydden nhw gyd yn sefyll ger bron y tad. Does dim addewid iddyn nhw o ddiogelwch. Ond i'r Cristion yng Nghrist, mae yna ddiogelwch, mae afael arno mor dyn, mae e mor sicr. Wel, gydewch ni weld, symud ymlaen trwy ffydd, yr rhai trwy allu Duw, nerth Duw, ydych wedi eich cadw yn gadwedig trwy beth? Trwy ffydd. Mae hwn gyd yn digwydd trwy ffydd. I Iachawdwriaeth, parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Nawr, y hyn i ni'n gwybod fod y ffydd mae'n sôn amdano, mae ffydd achubol, mae'r ffydd o Dduw. Effesiau 2:8-9, cynnwys trwy ras yr ydych yn gadwedig trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw ydyw, nid o weithredoedd fel nad ymffrostiau neb. Ac yna, mae'r ffydd yna ni'n parhau i gredu ac ymddiried yn ei gadw, yn ei ofael, yn ei drigareddau. Ond am fan cychwyn, i ni'n gwybod nid ffydd sydd yn achub, ni'n gwybod hynny, neu gweithred fydda fe, a mae'r ffydd sydd yn arwain ni at pwyso ar yr arglwydd yn dod o Dduw. Ond trwy ffydd i ni'n deall y cedwyr yr enaid. Ond gwrthrych y ffydd sydd yn achub, sydd yn cadw, sef Iesu Grist. Crist a ddaeth lawr o'r nef, yr un a dalodd y pris am ein rhyddid, fe sydd wedi gwneud y cyfan. Rhaid oedd i Iesu Grist ddelio'r broblem, ac am broblem. Mae'n gymaint o broblem. Yr oedd y broblem yn ein cadw ni allan o'r nef. Cymaint o broblem, mae dim ond un oedd yn gallu dod i ddelio â'r broblem hon, i'n rhyddhau ni o gaeth i wed pechod, a Iesu Grist oedd hwnnw. Na'r gai ofyn, chi sydd yn ceisio, sut ydych chi yn mynd ati? Neu gai ofyn i'r rhai sy'n gwrando nawr, sut ydych chi'n ceisio cyrraedd y nefoedd? Ydych chi yn ceisio gweithio eich ffordd? Ydych chi'n trio gwella eich hunan? Ydych chi'n ceisio bod yn fwy crefyddol? Yn sicr mewn eglwys Efengylaidd, fydd yna rai yn sylweddoli'n syth, mae nid yna'r ffordd. Ac wedyn be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n trio bod yn Gristion Efengylaidd. Maen nhw'n sylweddoli, na, fedrai ddim bod yn Gristion trwy fy ngweithredoedd. Ni'n gwybod na, ni'n gallu dweud na, ni wedi dysgu hwnna yn yr ysgol Sul, ac felly dwi wedi clywed y sawl gwaith, na, be dwi'n mynd i trial, yw trial gwneud gweithredoedd Efengylaidd. A beth yw'r gweithredoedd Efengylaidd? Wel, dweud, mae nid trwy weithredoedd dwi'n gadwedig. Ond i chi dal yn pwyso ar eich ffydd eich hunan, i chi dal i pwyso ar y ffaith chi'n dod i gapel. Chi dal i pwyso falle, dwi'n mynd i digwydd llawer, bod chi'n dod i cwrgweddi. I chi dal i pwyso ar y ffaith bod chi ddim yn mynd allan ar y nos Wener neu beth bynnag yn bihafio fel y byd. Ac yna, mae yna rhestr hir o weithredoedd dwi'n neud be mae Efengylwyr yn neud. Dwi ddim yn neud hwn, dwi ddim yn neud y llall, dwi yn neud hwn, dwi yn neud y llall, ond mae gyda chi bentwr o weithredoedd i chi yn i'w wneud. Ond ych chi wedi syrthio ar un trap o pobl crefyddol. Felly gai ofyn i chi, sut i chi yn meddwl eich chi'n mynd i gyrraedd y nefoedd? Ond ych chi wedi sylwi allwch chi byth gweithio'ch ffordd? Gallwch chi ddim cyflawni y canran lleiaf o'r hyn sydd yn disgwyliedig. Rhai cael perfeithrwydd, ond fedrwch chi ddim yn amhosib. Dim ond Iesu Grist oedd yn ddigonol i wneud y dasg, a dyna beth dath Iesu Grist i wneud. Fe nath e fyw y bywyd perffaith yn fy lle. Fe gadwodd e'r gyfraith, ac fel ein cynrychiolydd fe wnaeth e trosom ni. Tywalltwyd ar Iesu Grist ein cosbedigaeth ni. Eseia 53:4 ymlaen, diau. E fe a gymerth ein gwendid. Mae ei gyd yn pwyso ar Grist. Diau, e fe a gymerth ein gwendid ni, ac a ddig ein doluriau, eto ni a'i cyfrifiasom ef wedi feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio. Ni'n gwybod bod hwnna wedi digwydd. Ond e fe archollwyd am ein camweddau ni, e fe a ddryllwyd am ein anwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno fe, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Trwy beth nath Iesu Grist yn fy lle, dwi'n cael fy iachau. Crist yw popeth. Mae ffydd yn bwysig, ond mae rhaid ni gofio, mae Crist yw'r ateb.
Crist darparodd y cyfan fy mwyn. Ond mae'n cael ei gymhwyso i ni yn ein hael enedigaeth. Mae'r cyfan o Dduw. Mae Dduw y Tad yn anfon Dduw yr Ysbryd Glân, ac mae'r Ysbryd Glân yn plannu hedyn sancteiddrwydd yn yr enaid, ac mae bywyd yno wedi cael ei osod o ddifri, ac nawr mae'r enaid yn gallu ymateb, yn gallu gweld i bechod. Nawr yn gallu clywed efallai seiniau swynol yr Efengil, ac mae'r enaid trwy ras yn cael ei harwain i glywed am ffordd Iachawdwriaeth. O, gall rhywun fod wedi derbyn yr hedyn yma o sancteiddrwydd blynyddoedd yn ôl. Ac o'r diwedd mae yna rhywbeth yn dechrau ymddangos lan ar dop y pryd fel mae blodyn yn dod, ac mae'r hedyn yn dechrau tyfu, ac felly ar ôl blynyddoedd efallai, mae'r hedyn i bod yna, ond dwi ddim wedi cael ei weld yr arwyddo ddim yna, ond yna nawr mae rhyw ddiwrnod yn dod, mae yna rhyw ymateb i ffordd Iachawdwriaeth. Ac maen nhw'n ffeindio hunan o'r droed y groes, ac yna maen nhw'n gweld yr Iesu, a'i ddwylo pyr ar led, ac maen nhw'n gweld y gwaed yn llifo'r ffynon wedi hagor, ac maen nhw'n teimlo'r euogrwydd yma am ei bechod, ac yn meddwl, dwi wedi bod yn rhagrithiwr, dwi wedi chwarae bod yn dda, a gobeithio cyrraedd y nefoedd, ond dwi wedi sylweddoli o'r diwedd, dwi ddim yn ddigon da, ac nawr, rhywsut trwy ras, maen nhw wedi ffeindio bod nhw'n clywed am y groes, ac maen nhw'n dod o'r droed y groes, a mae gwaed Crist yn pistillo allan. Ac maen nhw'n clywed bod modd cael eich golchi'n lan yn ei waed ef. Am rhyddhad yw hwnna. Dyna i chi'r rhyddhad o'r mwyaf. Pan mae pobl di trio gwella hunan gymaint, ond i glywed mae dim ond dod at y groes i rai chi'n neud, a mae gwaed Crist yn eich golchi chi'n lan. Ac yna, wrth droed y groes, mae Iesu Grist yn rhoi ei gyfiawnder i chi, mae'n rhoi ei glogin i chi, mae'n eich gwisgo chi, a'i natur perffaith ef, a mae'n eich gorchuddio chi'n llwyr. Chi'n gwybod beth o'r eiliad honno, does dim troi nôl. Mae'n anhygoel, dwi'n mor gyffroes. O'r eiliad mae enaid yn dod at y groes ac yn derbyn y golchiad ac yn derbyn y maddeuant. Maen nhw wedi derbyn yr hodd o ffydd i gredu bod Iesu Grist wedi golchi nhw lan a'i madden nhw a rhoi berffeithrwydd. Does dim troi nôl. Fyddwch chi byth yn golledig to. Os newch chi wrthgilio, fyddwch chi ddim yn golledig. Ac wrth gwrs, dydych chi ddim eisiau gwrthgilio. Unwaith yng Nghrist, mae e mor sicr. Mae'r etifeddiaeth yno. Mae'n anllygredig. Unwaith i chi'n cael eich mabwysiadu yn blentyn yr arglwydd a'ch golchi'n lan a gwisgo yn ei berffeithrwydd ef, i chi'n saff hyd byth. Dyna pa mor ddiogel i chi yn Iesu Grist. Dyna braint pob Cristion. Ac oedd Pedr am i'r rhai oedd yn gwynebu'r llewod efallai. Tybio ni bod yna rai oedd yn gwybod ar y bore a bydden nhw'n dod ac yn llusgo nhw gyda'i cydwyni ac yn agor y clwydiau taflu nhw'r llewod a bydde'r frathiad cyntaf yn ei lladd nhw. Falle ddim yn syth i rai. A'r rhai yn ofnus, wrth gwrs bydden nhw'n ofnus, bydden ni'n ofnus. Ond mi fyddai gras Duw yn ei nerthu nhw. Ac oedd Pedr am iddyn dwybod, os mae dyna oedd ei tynged, ond i rai bydden nhw'n cael blynyddoedd o fywyd. Ond treialon bywyd a siomedigaethau, a Satan yn ei temtio nhw, ac ansicrwydd o bob math, a Satan yn dweud i ti siŵr dy fod i Gristion. Felly mae'n gweithio i'n bob sefyllfa, os llewch blaen chi, neu hanner canrif o flynyddoedd ar y ddeiar pechaderus hon. Pa bynnag un o'r ofnau chi'n gwynebu, beth yw sicrwydd y Cristion yw hyn? Unwaith i chi wedi bod o'r droed y groes ac wedi derbyn y maddeuant, i chi'n saff yng Nghrist am byth. Ac oedd Pedr eisiau nhw wybod na. Wel, i orffen yn drydydd, mae'r holl beth yn barod i ni. Yr rhai, trwy allu, trwy nerth Duw, ydych wedi cael eich cadw, ydych yn gadwedig, sut trwy ffydd, chi wedi derbyn yr hodd o ffydd i bwyso ar hwn. Trwy ffydd i Iachawdwriaeth, ac yna mae'n dweud hyn, parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Mae'n barod. Na, mae hwn gorfod bod. Achos, os yw adnod 5 yn wir, y testyn, mae'n gorfod bod yn wir os yw adnod 4 yn wir, i etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig a diddiflanedig ac yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Felly mae rhaid o fod yn wir os yw hwnna'n wir.
Ac os ganon ni etifeddiaeth sydd yn anllegredig, dihalogedig a diddiflanedig, ac mae'n cael ei gadw'n y nefoedd i chi, mae hwnna'n gorfod bod yn wir, os yw adnod 3 yn wir, chi'n mynd nôl yn yr adnodau, bendigedig fyddo Duw a thad i'n harglwyd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd a'n hat genhedlodd ni, i obaith bywiol trwy sut atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Mae Iesu Grist wedi atgyfodio'r meirw, felly mae e'n sicr. Mae e wedi brofi ni. Does dim siglo hwn. Mae e mor gadarn. Mae'n golygu gall y Cristion fwynhau bendithion iachawdwriaeth yn Iesu Grist nawr ar y ddaear, yn gwybod ei fod yn ddiogel beth bynnag a ddaw ar ei draws yn ystod ei fywyd. Mae'r addewid yno. Yr addewid yw fe fyddwch chi'n ddiogel. Dwi ddim yn addo gewch chi bopeth chi moyn. Dwi ddim yn addo gewch chi ddim poen. Dwi ddim yn addo gewch chi glodi. Dwi ddim yn addo gewch chi erledigau, ddim erledigau. Dwi ddim yn addo dim i o'r fath. Ond be mae'n dweud fe wneith e cadw chi'n ddiogel yng Nghrist. Fe fydd yn eich bendithio chi. Fe fydd yn agos ato chi. Fe fydd yn eich cysuro chi. Fe fydd yn eich arwain chi i'r nefoedd. Ac felly, gallwn fwynhau'r sicrwydd y llonyddwch a ddaw o gadernid ein safle nawr, ond yr hyn sydd yn wir yw cawn ei fwynhau yn llawn ar ddiwedd amser. Pam mae e'n barod i ni. Mae'r etifeddiaeth yno yn barod. Pan daw ein amser ar y ddaear i ben. Pan bydd ffydd yn troi yn olwg. Chymod unwaith eto ni'n meddwl os yw plentyn yn mynd i ffwrdd i goleg. Efallai, neu i waith. Falle am dymor, neu flwyddyn efallai mynd tramor, ddim yn dod nôl am flwyddyn. A dyn nhw ddim wedi bod gatre ers amser. Ond yn cadw cysylltiad gyda mam a dad. Ac maen nhw wedi dweud, ni wedi bod yn gweithio ar yr ystafell. Ni wedi bod yn peintio'r stafell, yn ei lanhau, ni wedi newid efallai. Ni wedi rhoi celfi newydd, mewn falle gwely newydd, falle des newydd, falle cader newydd. Falle lamp newydd. Popeth yn ei le, mae'n edrych yn hyfryd, ac chi'n gwybod falle bod carpet newydd. A chi'n gwybod drws nesaf efallai, neu lawr star, fydd na gegin a fydd na fwyd cartre mam yn aros i chi. Ond chi dal yn y coleg. Ond chi'n gwybod fydda mam a dad ddim yn dweud celwydd. Mae yna yn barod i chi. Ac chi'n edrych ymlaen yn dydych. Chi'n edrych ymlaen at dychwelyd adre a ddiwedd tymor. Mae'n barod y mwynhau'r profiad. Mae'n gallu dychmygu'r peth. Mae'n meddwl, mae'n siarad am y peth. Mae'n gwybod beth sydd o'i flan, does dim amheuaeth, ond mae hwnna dim ond yn ddarlun pitw o gymharu â'r Cristion. Mae'r Cristion yn gwybod fod ganddo etifeddiaeth sydd yn anllygredig i ni, a etifeddiaeth o'r nefoedd. Na, ni ddim yn gwybod popeth am y nefoedd, ond beth ni yn gwybod yw fod yn perffaith. I ni yn gwybod, a dyma i chi'n hyfryd, fe fydd yn sychu pob deigryn i ffwrdd. Mae ni yn gwybod na fydd na boen yno, ni yn gwybod na fydd na dristwch yno, ni yn gwybod na fydd na bechod yno. O, am ffaith, cyffroes, na fydd na bechod yn y nefoedd. Mae yna blasti yna, yn does? Mae yna lefydd ysblenydd yn mynd i fod yna. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd i fod yna. Mae'n mynd i fod yn ein croesawu ni. Ac byddwn ni'n dod at diwedd ein hamser ar y ddaear yma, fydd y Cristion yn gallu gorwedd ar ei wely angau os fydd yn cael y fraint honno, ac yn gwybod mae'r anadl olaf yn agosau, ond mae'n gallu dweud hyn, dwi'n gwybod fy mod i yng Nghrist Iesu, ac mewn eiliad yn byd amser, fyddai'n agor fy llygad a fyddai yn yr etifeddiaeth yma sydd byth yn mynd i ddiflannu am dragwyddoldeb. Pam? A fydd Iesu Grist yn croesawu. Am sicrwydd. Mae mor gyffroes yn diwedd. Mae'r lle'n barod i ni. Mae wedi gadw i ni. Ac fe gawn ni fwynhau yn llawn maes o law. I ni'n cael mwynhau yn nawr. Yn edrych ymlaen ar holl bendithio mae'r arglwydd wedi rhoi i ni ar y ddaear. Ond mae yna dydd yn dod pan y cawn ni fwynhau yn llawn. Mae yna rhai sydd wedi bod yma. Oedd yn hyfryd clywed lleisiau rhai yn y recordiad gynnau. Rhai oedd yn canu gyda ni'n clywed nhw. Ac mor hyfryd oedd pan oedden nhw'n eistedd fan hyn gyda ni. Ac nawr maen nhw'n canu yn y nefoedd. Wedi derbyn yr etifeddiaeth.
wedi cael ei cadw'n saff ar ei cyfer nhw. Rhufeiniad 1:31, a hyn gan wybod yr amser ei bod i weithio yn bryd i ni ddeffro o gysgu, canis yr awr hon y mae ein hiachawdwriaeth ni yn nes na phan gredasom. Fydd y llawnder yn agosau ni, prysur agosau'r dydd, pan y cawn fwynhau hyd tragwyddoldeb, ei gwmniaeth yn ei lawnder. Dyma pan ni'n darllen am ddiwygiadau. Gyn ni'n meddwl, wel, o am ddyddiau felly to. O am gyfnodau yn hir arglwydd pan ni'n canu glodydd am yr ysbryd yn dod lawr. Ac ni'n gallu dweud yr oedd yma. Yr oedd yma. Pan ni'n adref allan darllen ac yn gweddio ac i fod yn agosau. Pan ni'n cerdded o fan hyn a fan draw ac yn teimlo'n isel yn am yr arglwydd yn agosau. Ac yna pam mae hwnna wedi luosogi sawl gwaith, ac ni'n gweld yr ysbryd glân, ac ni'n gweld o'n blaenau, ni'n gweithio yn ni ac yn eraill, a ni'n gweld yn dod ac yn dwy'n pobl mewn, ac mae bresenoldeb ei gymaint, ac yna mae pregethiad y gair, a mae Crist yn cael ei ddyrchafu, ac ni'n gallu dweud, ni'n gallu cyffwrdd bron iawn, roedd yma yn bresennol, ond chi'n gwybod beth yn y nefoedd, fydd 100,000 gwell yna. Gwell nag unrhyw ddiwygiad, a hynny hyd tragwyddoldeb. Am gysur rhoddwyd i'r saint felly wrth wynebu treialon a siomedigaethau. Felly mae'n dweud peidiwch ag ofni. Peidiwch ag ofni'r llew. Peidiwch ag ofni'r fflam. Peidiwch ag ofni'r geiriau cas. Peidiwch ag ofni taith bywyd i chi yng Nghrist, i chi ddiogel yng Nghrist. Mae'r enaid yn saff i tragwyddoldeb. Does dim terfyn ar ei ofal, ar ei amddiffyniad ohonom, gan fod nerth yr holl alluog y tu ôl i'r cyfan. I orffen, chi sydd yn ceisio. Chi sydd yn ceisio fod yn Gristion efallai. Ffolineb o'r mwyaf i'w oedi eto. Felly dewch ato. Galwch arno, pwyswch arno yn llwyr, ac wrth ddod ato, dyma'r dirgelwch fe fydd yn rhoi y ffydd i chi i gredu a phwyso. Fydd yn rhoi y rhodd i chi. A mae Iesu Grist yn barod wedi wneud y gwaith. Ac fe gewch i'ch maddau a'ch golchi'n lan. Gewch i'ch mabwysiadu, fyddwch chi'n un o'i deulu. Ac unwaith i chi'n un o'i deulu, wel, am etifeddiaeth. Am etifeddiaeth. Sym eisiau chi boeni am unrhyw beth felly. Sym eisiau chi boeni am eich pensiwn. Sym eisiau chi boeni am eich morgais. Sym eisiau chi boeni am costau byw dim mwy. Achos mae'r etifeddiaeth yma well ag unrhyw etifeddiaeth ar y ddaear. Achos mae'r etifeddiaeth yma yw'r nefoedd. Ac unwaith chi wedi dod at Grist, mae'ch etifeddiaeth chi yn anllygredig. Ac mae e'n ddi-halogedig. Ac mae e'n di-ddiflanedig. A chi'n gwybod fel mae'r adnod 5 yn dweud, yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Y rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd i Iachawdwriaeth. Parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y sicrwydd, am y cadernid, ond yn bennaf o Dduw, i ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac am yr hyn a wnaeth trosom ni. O Dduw, trwy gyrhawn ddim gweithio ni'n plith, o bydde ti yn arwain yn eidiau trwy dy ras sydd yn anorchfygo, at droed y groes. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif 303. Pam, o pam, bechadur cyndyn, pam y colli denaid drud, mae dy grewr heddiw'n gofyn, pam yr ymgyndynu cyd. 303 gen i sefyll uwch ni.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.